Kirima singcha lahar patimwng langma chokha thagu tai shukni a patimwng sago dukhu mankha taibo khorok tam kokti salni holni 10:30 PM o bishramganj thana bai khobjak parimal chowmuhani bridge bai khobjak amchai kirima singcha ke lahar patimwng patikha saimankha chorilamni gramin bank bai khobjak mottopara amchai ni baniya khlainai narayan bhomik bini bihik doli bhomik bwsajila pintu bhomik bahamjuk songita bhomik tai tal chisani shuk adrik bhomik sakni malkhung bai khlai udaipurni kakrabonni siminogo kifili tongmani atomsake bishramganj thana bai khobjak parimal chowmuhani bridge amchaio khungsa ambulance malkhung bai borokni malkhung thutai laika patimwng nugui amchaini lukurok datikeno phai koktuma rakha bishramganj fire station koktuma manino bishramganj fire station ni hor butharnai tangbedik ni naikolnai rok datikeno patimwng thaio phai sokpaika tai sago dukhu mannai rokno bishramganj sakhamnogo tlang thangka phiaba bishramganj sakhamnokni sak naikolnai narayan bhomikno taimo thangi manliya tai sago dukhu mannai rokno bo logi logino jibi sakhamnogo refer khlaijaka jibi sakhamnogo tubui phaikeno talchisani chiraino tai mwthangi manliya sak naikolnai rok tangsalo mangkuthino cheri nai mani ulo jibi sakhamnokni naikolnai thagu tai shukni mangkuthino nokni borokni yago yapari rekha diporo agartala bottala shimlango mangkuthino tubui phaika paithak samungni bagi apatimwng chorilam gramin bank bai khobjak mottopara amchaini lukurok jotono kha khamlaijak bureau report khorok।